Horasa manginang, pajuk panghitamu se di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Di pangaradio ta, di jamita na nang sipatol hasota di partangyangan, songoni nang di hari Minggu, siganup Minggu. Di tikion, marhiti videoon nang patol hason nami tu hita. Pikiran nami, taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 27 Juni 2024. Ima na tersurat di Pasalmen bindu 107 ayat 20 sada sahat ro di ayat 32. Songono madidok disi ikon pujion nasida majahuba ala niasi ni rohana dohot halongangan akka nabinahennai tujolma manusia. Jala di pelehon nasida ma akka pelian hamauliateon, jala di pajojor akka pambahenan nai mardongan olop-olop. Akka natuat marparau tu laut, akka namarbuniaga tu akka laut bulun. Di dana sida ma akka jadi-jadian ni Jahoba, dohot halongangan akka nabinahenna di bagasan lung. Dungi makuling may bana jadi hehe ma haba-haba gabe lam timboma akka galubang nai. Tokin manaik na sida tu langit, tokin tuat na sida tu akkalung, malala ma roha na sida di bahen hinamago. Mordo akka na sida jala lalo-lalo songon parmabuk, jala tarbondut do sudi habisuhon nasida. Dungi jauh-jauh manasida tu Jahoba di hagogotan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasohot mahabahabai gabe madremak soma dohot akka galumbang nasidai. Jadi marlas ni roha mana sida ala naung so akkai. Dungi ditogihon ibana manasida tu muara lomo ni roha nasida. Ikon pujion nasida majahoba ala niasi ni rohana. Dohot halongangan akka nabinahennai tu jolma manusia. Jala patimbulon nasida ibana di bagasan luhutan di bangsoi. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa. Olat ni ima sahatna. Amangin nang duktakas hupa husor-husor hami, hujaha hami turpuhon, akka oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na perjolo di minggu na salpu, di jamita partangyangan, di doktu hita, na denggan situtudo, mamuji debata. Sonari di jamita hari minggu, di doktu hita, ikon mamuji debata. Ikon. Heado amanginang sada dong apadita martelepot tu hami mandok. Anggia ari Senen rodo tu distrik muna. Ikon rodo ho. Gabe nialu sama aidu ati abang. Ikon do. Marikon do alana say godang kesibukan. Daong anggia anggoon ikon rodo ho. Jadi moloidok ikon hira rupani dangadong be pilihan na asing. Molohol didok roho dah. Boido pe rupani alanya kaulau na asing mungkin dangapala di roha say mandok ikon ro. Boido pe rupani didok di bagasar roha tang boyau bah. Alai moloding dong ikon. Satu keharusan. Semestinya ikon nakpaidok bahasa Indonesia biarlah atau let dalam bahasa Inggris biarkan alai di bahasa Batak utabo jahaon ikon namerlapatan ikon memang dangadong be na asing na dumenggan sipatu paon ia so mamuji debata ikon satu keharusan. Dok pe dihilala, borat pe dihilala, maul pe dihilala, alai nunga di dok ikon. Berarti sian nasa roha,
sian nasa pikiran, sian nasa kemampuan ikon ulahonon namai. Harus berpikir bagaimana itu bisa dapat terlaksana. Imana parjolo, ikon berarti memang sada tugas di jolmai, sada si hangoluhonon ni jolmai, ima mamuji debata. Nah paluahon didok diterpuk tahun di pikiran nami, molo lam godang jinalo, lam balgama tanggung jawab, ikon godang ma sileanon. Nakpe di parngoluan si ganopari aka halak na godang manjalo, godang dilehon tuibana, dang gabe marujung rupani godang tanggung jawab na jala godang silehon-lehon na. Justru sebaliknya kadang gabe diholit do ala lam godang dilehon diripui mana rupani kurang terus gabe asalam godak situtu dipapungu gabe dang olo mangalehon. Songonima nang otik dilehon balam umotik matanggung jawab. Lam umotik masih leanon. Alai dalam kenyataan naman jalo otik mampu do mangalehon godang. Alai naman jalo godang dang mampu mangalehon godang. Diturupuk tahun huida hami molidok lung manang na laut. Sian tradisi kuno pe, do tradisi perjanjian lama pe, disoddo godang haholomon, disoddo godang marabahaya, disoddo godang dalan tuhamatean. Nakpe hamateani dang manut Tuhon idia ingananna. Bahaya itu ada di mana-mana. Alai tarajumi do dia kena tajaha buku dohot natajaha rupani di perdalanan ni bangsoi tiki merdalan nasida menyeberangi laut teberau. Saya godang do marabahaya, saya godang do hamatean, saya godang do namanugihon tu hamagoan di laut di tongani lungi. Alani daut tama nunga balga situtu asi dohot holong ni rohani debata napa luahon nasida sian haba-haba nabalgai. Sian alogo nagugui. Pola dok ya 27 moror do akan nasida jala lalo songon parmabuk jala tarbodut do sude habisuhon nasida. Dang boy be di pangasahon habisuhon na laho malua sian parmaraani. Alani de menurut kami parmaraan na balga situturo na dong dijolo ni nasida alai sianido di palua debata nasida. Alani ide benar didok ikon alan nunga tung balga situtu dengan bahasa dohot asin rohani debata na paluahon nasida. Alanima benna ikon dangadong bena dumenggan sian na mamuji debata molo diboto, molo di auhon, jada molo di tanda nasida, sude pambahenan ni Jehovah. Gabe tubuh ma di rohani nasida, ucapan syukur, dan satu-satunya yang terbaik dapat kita lakukan adalah memuji Tuhan setelah kita sadar, setelah kita tahu segala sesuatu kebaikan yang telah dikerjakannya di dalam hidup kita, maka hal yang terbaik yang dapat kita lakukan adalah bersyukur, bersyukur, dan bersyukur, memuji Tuhan senantiasa untuk segala kebaikannya, untuk keselamatan yang telah Ia kerjakan. Matjai solhot parmaraan itu nasida, alai dihagogotan di jauh nasida ma Jehovah. Dung dang boy be habisuhon ni nasida paluahon nasida. Onma natural manang onma somalna parangeni jolmai. Dihagogotan disipe di jauh debata. Ala saidong do di pikiran ni jolmai mampu doau. Adong do gugu diau boy do habisuhotku. Alanido daksian mulana say ditogihon Jehovah di perdalanan ningoluna nang di ulaonna. Alani mengajar hotu hita sian mulana nian nama muka hita menang naaha pe Jehovah madongata asa di ujung na pe
Jahuba dongatta. Alai molo tung sosongonipe, tung dihagogotanipe hita, di paru kilon nangot-ngot situtupe hita, di ujung nai molo taingot manjau debata, tangi honon na do hita. Ala loason na do masa godang galubang hamaulon di nguluta. Dang adong jaminan di hita, porsea di ibana, dang adong be akka hamaulon. Tidak ada jaminan dalam hidup kita bahwa percaya pada Tuhan segala sesuatu akan baik-baik saja. Segala sesuatu akan seturut rencana kita, akan menjadi hal-hal yang menyenangkan, berkat melimpah datang. Tidak ada lagi kesusahan, tidak ada lagi kesukaran. Tidak ada hal seperti itu. Yang ada, sekalipun berjalan dan percaya kepada Tuhan, akan banyak tantangan diizinkan terjadi dalam kehidupan kita. Tetapi ia pun tetap setia untuk menolong tak kala kita berseru. Nah, parpudu hidahami amanginang sian terpuktau sia banot tadi jamita. Aha benaumbalga sian haluaun sian dosa. Apakah masih ada yang terbesar dari keselamatan dari dosa? Semestinya tangadong be. Tangadong be niyan naumbalga sian haluaun sian dosa naung pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Alani molo akka halak na mananda asi dohot holong ni rohani debatado hita. Ikon pujiot tamay bana. Ikon pujiot tama Tuhan Yesus Kristus. Alani balgani haluaun nang di basa-basahon na tuhita. Parpudi sahali, andorak susahat tita tuhanguluan saliling-ling na, ala nang sahat duhaluaw ni tuhita, toktong mata juguarna, asa mampu hita memperjuakkan, mempertahankan haluaw ni, maka ngoluhon haluaw ni, mengerjakan keselamatan itu sahak rodi ujungna, monang hita. Ala golang dopi galumbang nata dopi sahak rodi ujung ni perdalanan ni ngoluta.